tôi thế hiya hey apoi mo be iswa inei to em in chung qua in namem na itsan thế na nang le ichung te chung chan dam na long ma shai lu thoai ro Christian chung qua lal pa che na te chu qua in aging lo ang xoay về gai lo lung tui là in sa in anh in về gai lo Krista ron pan mai la thiên đàng ang ai to lo na izon te chu an ran le thoi anga se una liam da chan dam kan la ni lo dia khapani ya ten maya Christian chung qua lal pa che na te chu qua in aging lo an xoay về ngai lo lung pui a in sa in an in về ngai lo sa tuari nan him re do na ni Krista nang tel lo chuan chung qua lim te lo lim ta ki mani lo ro sum le sa na te sunang ge hi til lam ang ai lo ve Isu nangin kan run lo moi la Christian chung qua lal pa che na te chu qua in aging lo an xoay về ngai lo lung pui ya in sa in an in về ngai lo sa tuari nan him re do na ni Krista ron pan mai la thil dang angai to lo lim na izon te chu an ral le thoi an